Rfed a Ɛli, rfed, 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 di leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Allô? Allô, saḥit a Ɛli. Lḥemdullah a sidi mi trefdeḍ. Si ṣṣbeḥ ak-d-ssawaleɣ. Dayen, dayen tura. L'essentiel. Ini-d, yella wacu i trefdeḍ yid-k? Amek d acu? Teḥsiḍ ɣef wacu? Ḥess-d, ḥess-d, mačči baṭel. Ad k-in-xellṣeɣ. Yah. Ṣafi tura tuɣaleḍ texḍiḍ i ccɣel-agi. Ih, ṣaḥit. Maɛlic. Ṣaḥit ay ameddakel. Teqqar ara yeddem tayemmust-nni nniḍen. Acu xedmeɣ tura d wergaz-agi? Anda bɣuɣ ffreɣ idrimen yewweḍ-iten. Ula mi ten-rriɣ daxel n ṣṣak ar daxel n texzant yeddem-iten-id. Acu ixeddem s wannect-agi akk n yidrimen? Ẓriɣ ara amek ara xedmeɣ. Tufiḍ-d lmux-iw yeḥbes. Mačči d leɛwayed-is tigi. Acḥal aya iḥekku-yi-d kullec. Tura ulac akk acu i d-yeqqar. Acḥal ayagi yettraǧu-yi di berra. Tura uɣaleɣ d nekk i t-yettraǧun. Ur keččmeɣ ara s axxam alamma tɛedda lmeɣreb. Ass kamel d amnaqar nekk akked yemma imi ur keččmeɣ ara zik s axxam. Ur d-rniɣ ara les appels, les messages i s-xeddmeɣ. Yiwen akkagini ur yi-d-yettripundi ara fell-as. Tessewhmeḍ-iyi a Nura. Acu ad d-iniɣ nekk? A Nura, di leɛnaya-m ur ttfeqqaɛ ara fell-as. La tettwaliḍ liḥala deg yettɛici. D annect-agi kan i t-iqellqen. Aha tura, ad d-yaweḍ nekk ara ihedṛen yid-s. Ur d-yusan. D baba, dɣa yusa-d di lawan-is. Meqqar akka ad kem-nawi ɣer lxedma, nekkni ad nkemmel ar yemma. Ala, fiḥel, ṣaḥit. Nekk ad ṭṭfeɣ aṭaksi ad ruḥeɣ s axxam. Aql-i ɛeṭṭleɣ. Acu-t uṭaksi-agi? Nniɣ-am qqim. Ẓer truḥeḍ ara ɛni? Nura. Ula d nekk, qrib ruḥeɣ mebla tilifun. Amek alamma i d-tusiḍ ass-a? Amek alamma i d-usiɣ? Err-iyi-d keččini. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu ad d-tiniḍ. A Kamal, ar wannect-agi i tessawḍeḍ, ha? Tessawḍeḍ-iyi mi d-leḥqeɣ ɣer dagini s axxam-nwen akken ad qellbeɣ fell-ak. Ẓer tura mi d-tkecmeḍ, qrib iyi-tessebleɛ lqaɛa si leḥya. Ɣileɣ d baba-k i d-yusan ad iyi-d-yaf dagi deg uxxam. Acu k-yuɣen akka i tbeddleḍ? Aha. Acuɣer ur yi-d-tḥekkuḍ ara akk? Acu tebɣiḍ ad m-d-iniɣ a Nura? Seg wasmi ssneɣ iman-iw d tiḥkayin. Ḥkiɣ-am-d akk ayen sɛiɣ. Dayen tura. Kfant-iyi teḥkayin. Yekfa wawal dagi. Ur sɛiɣ d acu ad d-iniɣ nniḍen. A Kamal, nekk d Nura. Tɛeqleḍ-iyi-d akkagi? Mačči akk d tayeḍ ara theddreḍ. Ah, ttxil-k, ini-d d acu yellan. Wigi d imeslayen-iw. Akka i giɣ nekkini. Mačči d ɣrib fell-am. Ur daɣen tessneḍ-iyi mliḥ a Nura. Ala. Wagi mačči d Kamal i ssneɣ. Ini-d acu yellan. Ulac. Amek akka-gini ulac, a? Liḥala-k akk ad teqqar yella wacu yellan. Kamal, ttxil-k ma ur d-tenniḍ acu yellan. Ɛyiɣ. D aya. Deg wacu i teɛyiḍ? Xedmeɣ leḥsab-iw, ufiɣ-d iman-iw ad d-ggareɣ di lḥiḍ. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Kemm teɣriḍ, tfehmeḍ, ur sɛiɣ d acu am d-sfehmeɣ. Kullec iban. A Kamal, xedmeɣ-d akk abrid-inna ar dagi, ah? Akken ay d-tiniḍ akka. Ṣaḥḥit. Dayen fehmeɣ. Bɣiɣ kan ad tḥeqqeɣ s imeẓẓuɣen-iw akked wul-iw d ayagi. Uqbel ad ruḥeɣ, ad s-d-yawi Rebbi ccfa i yemma-k. Nura. I Nura ɛni truḥ? Ih, truḥ. Ayɣer akka teɛjel? Ẓriɣ ara. Tebɣa ad truḥ, truḥ. Truḥ kan akka mebla ssebba. A Kamal, ḥader ad ẓreɣ ala d acu s-tenniḍ. Acu s-nniɣ? Sfehmeɣ-as kra n temsal, ur tt-yeɛǧib ara lḥal, truḥ. Ur yi-teɛǧibeḍ ara ussan-agi a Kamal. Acḥal ayagi tḥekkuḍ-iyi-d kullec. Acu am-d-ḥkuɣ? Ncallah kan ur tettendemmayeḍ ara. Nekk ad ruḥeɣ ɣer yemma. Tebɣiḍ ad tedduḍ? Lḥun. Ur tebɣiḍ ara? Nekk aql-i ɛeddaɣ. Attan, attan tqemǧet-nni ara ttnadiɣ acḥal-agi, ziɣ tessardeḍ-tt. Nniɣ-as ad ruḥeɣ ɣer ssuq ad d-aɣeɣ ciṭuḥ n sserdin, ad t-id-uqmeɣ d imekli. Ah, yelha, yelha. Wa d nekkini wellah ad t-id-cihwaɣ. Teɛreq-iyi ula d ṣṣifa-s. Ula nekkini cedhaɣ-t. Acḥal aya i yella di lxaṭer-iw. Aya iɛedda-d win i yeznuzun lḥut iḍelli. Annect twekkiwin, annect-at. Ur yeɛǧib ara dɣa ur d-uɣeɣ ara. Ula di tmura nniḍen. Tessen-t akken mebla ma kksen-d ijeɣdan-nni-ines. Ah, Laṭif, nekkini ma ur yurar ara yelwawic, Allah, Allah, ur tetteɣ ara. Ḥemmleɣ ayen zeddigen. Kunemti s tirawin akka. Sɛu leɛqel a Kamal. Xemmem akken ilaq. Mačči d aserwet kan ara tesserwateḍ. Acu ara xemmeɣ, leɛnaya-k? Err iman-ik deg umkan-iw. 4 snin a Kamal. Tessneḍ d acu d 4 snin? Mačči d ayen isehlen. Ad tt-neǧǧ i Rebbi d aya. Ncallah. Ma yella kra i teḥwaǧeḍ neɣ yella kra, siwel-d akka. Yerbeḥ. Ruḥ kan s leɛqel. Akka. I d-yusan lawan-agi. Yerbeḥ. Ɛeslama-nkent. Axir a Naṣer. Axir a yelli. Amek i tellamt almi d ass-a ad d-tasemt, a? Labas, amek i tellamt? Tǧehdemt? Aql-aɣ. Amek i tga terwiḥt a Naṣer? Tikwal ad neɣli, tikwal ad nbedd, tikwal ad nelḥu. Ɛla ḥsab lweqt, ad nini kan lḥemdullah. Akka. I Nura, ur d-tedda ara yid-kent? Ha? Nura? Ih, Nura, ih. Nura, Nura neǧǧa-tt-in di lxedma. Mazal-itt ciṭṭaḥ n ccɣel. Nekkni nesɛa ciṭ n ccɣel di berra, nni-as ad d-nɛeddi ad ken-nẓer ciṭ. Ad kem-iẓer lxir d rrbeḥ a yessi. Ncallah. Ayya, kecmemt, kecmemt, ɛeddimt. Amek ihi? Allah, acḥal tikkelt i s-nenna ad d-nɛeddi. Iktib armi d ass-a. Maɛlic. Aql-ikem-id teẓriḍ, jerrbeḍ di Nura. Ẓriɣ a yelli. Ɣas kima nekcem ar daxel lbiru-nni, ur d-nreffed s iqerray-nteɣ. Ula d lecɣal-nteɣ tikwal ntettu-ten. D ṣṣeḥ. Ẓriɣ tin yesɛan tura lxedma lawan-agi ilaq ad teṣṣef s 10 ifassen, axaṭer teṣɛeb teswiɛt mliḥ. A Nafa. Anɛam a yelli. Ini-yi-d. Ɣef akka i ttwaliɣ tbeddlem-as akk i uxxam-agi, mačči akka i yella. D kemm i s-ixedmen la décoration-agi? Ah, bu udem-iw a yelli. Tagi d tikti n Nura, nettat i yettḥemmilen kul ḥaǧa deg umkan-is. Ah, am yemma-s am yelli-s. Ya. Ncallah ula d kemmini asmi ara tgeḍ axxam, ad d-tas ad kem-tɛiwen am texdem akka. Ayɣer nettat ay ixedmen akka? Ma nekkini d wagi i d ixeddim-iw. Zemreɣ ad xedmeɣ akkagi neɣ akter. Ya, akter. Faṭima. Anef-as, meḥsub ur tt-ssineɣ ara. Ssneɣ-tt akka i tga. Ihi, aḥ akent-d-sebbeɣ afenǧal qahwa ad d-uɣaleɣ. Semḥemt-iyi. Yernu ɛeyyneɣ-am deg berra uqbel ad d-nekcem. Hḍer neɣ qqim. Tzemreḍ ad teṭṭfeḍ iman-im, ah? Ilaq ad d-tneṭqeḍ. Ayen, d acu i d-nniɣ? Yella d acu i sxeṣreɣ? Ulac d acu i d-tenniḍ, ah? Dɣa d ayen, ah, ṭṭef aqemmuc-im. Leɛnaya Rebbi, ini-yi-d ayɣer yal tikkelt ma d-ffɣeɣ yid-m, ad s-tiniḍ d yemma i d-yeddan yid-i. Ad yili Rebbi yid-s, nettat i kem-isɛan. Ulac-itt. Ur iban aniɣer truḥ. Nniɣ-am, kemm tugiḍ ad iyi-tamneḍ. Muqel, leɛnaya n Rebbi, ǧǧiɣ ad nsew afenǧal n lqahwa, Allah, Allah, umbeɛd ad nruḥ. Tettwaliḍ ulac wi yemmuten, afah. Ihwa-yam kan. Dɣa, ad tedduḍ yid-i ad nruḥ ad d-naɣ lmakiyaj, qrib ad yekfu. Faḍila! Anɛam a Si Lmajid. Ur twalaḍ ara Nura? Ur d-tban ara yakk ass-a. Teffeɣ si ṣṣbeḥ, mazal ur d-tuɣal ara. Ur d-tuɣal. I teḥdayin-nni? Kif kif. Yella kra n cu tḥwaǧeḍ a Si Lmajid? Aql-i da. Ala ṣaḥit. Mačči d lḥaǧa meqqren. D aɣebbar kan ad sen-t-ttekkseɣ. Anef-asen kan ad ten-xedmeɣ. Kečč yečča-k ccɣel. Si ṣṣbeḥ ar tmeddit. Uɣeɣ tannumi si zik deg i ixeddmen kulci iman-iw. Yerbeḥ a Si Lmajid. Wakka, aql-iyi-n, aql-iyi-n. Mselxir a yya. Axir. Tɛeṭṭleḍ. Imeddukal-im si ṣṣbeḥ kem-ttraǧun. Lɛeslama-nkent. Aya, ayɣer teǧǧiḍ tawwurt telli? Ad ibuḥ wexxam. D asemmiḍ fell-am, lukan ad thelkeḍ. Lɛeslama-nkent. Ur yi-d-tennimt ara ad d-tɛeddimt. Aya, neẓra-kem akken am-d-nini. Sel. Akka ṣṣbeḥ ad tebbiḍ-d, tekfiḍ-iyi. Nura, ma tekcem ar lbiru-nni, am tneḥjabt. Ur tteffeɣ, ur ttsigi, ur tt-iẓer yiṭij, ur tt-iẓer ugeffur. Kemmini, anda i teddiḍ nhar kamel? Si ṣṣbeḥ am-d-nessawal, ula d tilifun-im yensa. Teǧǧamt-iyi ad d-rreɣ nnefs akken ad kent-id-ḥkuɣ? Ad kem-d-yili mi s-tsellim tiṭ, tili mačči akka ara teḍru. Di leɛnaya Rebbi, ṭṭixer-as i uqcic. Mačči ala kečč i t-ixuṣṣen. Ad iruḥ ad irẓ aqerruy-is am netta am yilmeẓyen, ad inadi lxedma. Amek ay iḍebber aqerruy-is d lweqt yecban wagi? Mačči ala netta ur nxeddem ara, aṭas ur nxeddem ara. Ameqqar tura meqqar, d argaz i yella. Ad iruḥ ad d-ijab lxedma f yiman-is. Ha? Neɣ ad ittkel kan fell-i, ad jebbdeɣ ṣṣbeḥ meddi arma yewwas teqqureɣ. Ay ameskin, si ṣṣbeḥ almi yeɣli-d yiḍ netta d tazzla. Ur d-yufi ara, Allah ɣaleb. Lemmer d lebɣi yiwen insa. Ula d nekkni ad t-nɛiwen. Ha? Ad s-nejbed, ad s-nexdem axxam. Ad nefreḥ s yes, mačči d akemmel ad s-nkemmel. D ayagi kan i t-ixuṣṣen, d zzwaǧ. Ini-as a Belɛarus ur yezmir iman-is, yerna ccɣel ɣef yiri-s. Yerna tura mi teqqareḍ akkagi, si ṣṣbeḥ ar tameddit ay yettazzal. A mačči f lxedma. S anti fi yesres tiṭ-is. Netta am ilmeẓyen n lweqt-agi. Neɣ tenwiḍ netta d lmalaykat? Mmi yedha akked lhemm-is. Netta mačči n wannect-a. Nekk i t-id-iṛebban ẓriɣ d acu i yeswa. Ad yezweǧ meskin. Ay zzwaǧ ibɛed fell-as, xas kkes ugur i wul-ik. Teẓriḍ anda yettarra, tettedduḍ yid-s. Di leɛnaya Rebbi, nniɣ-ak ṭixer-as i uqcic, ṭixer-as. I tura keččini ad teddawareḍ, ad teddawareḍ, ad teddawareḍ, alma tenɣiḍ-iyi. Dayen, dayen, dayen ur d-nniɣ ara. A xuya, dayen. Nekk bɣiɣ kan ad yizmir iman-is. D ayagini, ur hellek ara iman-im. Semmeḥ-iyi, d nekk i iɣelṭen. Am d-qqareɣ, ulac wi kerhen arraw-is. Tfehmeḍ? Ɛerqen-iyi ula d lehdur. Ur ẓriɣ ara acu ara d-iniɣ. Annect-agi akk i yexdem. Teẓriḍ lukan d nekk, ad t-ǧǧeɣ ad ifuḥ weḥd-s, ad jebdeɣ iman-iw akk seg-s. Ay ḥala netta i yellan d argaz. Anef-as kan, ad yuɣal ad ixelleṣ. D Rebbi ad d-yerren ttaṛ. Nekkenti lawan ad nuɣal ɣer lxedma. Ẓer tinna neǧǧa dinna, ulac ad tessufeɣ fell-aɣ aǧernan. Aha, rnu-d ciṭuḥ, mazal lḥal. Awah, yak teẓriḍ acu yellan. Aql-aɣ neqqim-d ass-agi ciṭuḥ, tikkelt nniḍen ad d-nuɣal. Madame, llan extrait n tidmiwin, ha? Ti. Acu kem-yuɣen a madame? Xaṭi, ṣaḥit, tikkelt nniḍen ncallah ad d-uɣaleɣ. Tanemmirt. Ncallah, ncallah, madame. Madame, les sacs-nni-inem. Ṣaḥit. Madame, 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 tesleḍ? Madame. Acu tt-yuɣen? Ur ẓriɣ ara, teɣli, icebba-yi-d Rebbi iṣubb-as sskeṛ. Leɛnaya-k, seḥbes-iyi ṭaksi. Ṭaksi! Madame. Madame. Ruḥ, ay. Ɛawen-iyi, ɛawen-iyi. Ruḥ. Ttnaw ar sbiṭar. Ruḥ, ay. Ruḥ, ruḥ. Ruḥ. يعطيك الصحة. يا ربي يشفى إن شاء الله، صحيت. كيف راك؟ صح، سبيطار. Tanemmirt imi d-tusamt. Teẓramt, lukan qqimeɣ weḥd-i deg uxxam i drewceɣ. Ruḥ kan s leɛqel. D aḍu ad yuɣal ad iɛeddi. Lhemm n yemma-s rnu lhemm n baba-s. Aḥlil. Nekkini ma xemmeɣ ɣer-s annect-agi, cukkeɣ ara Kamal ad tt-yexdem. D lmuḥal. Awah a Ǧamila. Kunemti ur twalamt ara amek i yi-d-ihedder. Teẓramt, lukan teslamt, ad teẓremt belli mačči d Kamal-nni akk i yellan akk. Ibeddel aṭas. Irgazen akk akka, ulac deg-sen laman. Tebdiḍ daɣen kemmini. Teksanṭ ara, ah? Dɣa kemmini. Tḥemmleḍ akk ad m-d-yini walbeɛḍ tidet, ah? Atan lemtel zdat wallen-im ad tettwaliḍ. Awal ǧǧan-t-id wat zik. Ulac ddexxan bla times. Leɛnaya Rebbi, xemmemt akken lɛali, neɣ ma ur susmemt, ah? Ur ssemḥas ara. Ẓer tagi thedder kan. Ayɣer ur ssemḥaseɣ ara a Ǧamila? Ah? D ayen yellan i d-tenna. Twalaḍ? Sɛiɣ lḥeqq. Ẓriɣ. Ur ttxemmim ara. Ad d-yas wass. Ur tfaqeḍ ara amek ara d-ibedd zdat-m. Yerna d-uɣaleḍ s awal-iw. D ayen a Ǧamila, nekkini ɛyiɣ. Uɣaleɣ ur ttṛaǧuɣ ara acemma sɣur-s. Tura nkemmlemt awal-nteɣ deg winat, di lbiru. Mačči deg ara nbedd gar iberdan. Tkemmleḍ awal-im di lbiru? Iwakken ad tefreḥ tinna. Ad tserreḥ s teɣratin. Nekk ad ɛeddiɣ, ad awiɣ les analyses n baba. Ugadeɣ lukan ad ɛeṭṭleɣ ad ten-afeɣ ɣelqen. Ma yella ur k-tt-id-yennan ayɣer ur d-usiɣ ara, init-as yehlek baba-s. Yerbeḥ, ur tqelliq ara. Ruḥ ɣef ad kem-ifat lḥal. Rǧu, rǧu. Leɛnaya Rebbi, ma yella twalaḍ neɣ temmugreḍ-t-id, wwet-it s aqerru, feččex-it, eǧǧ-as ccama, yella ma tt-iwala ad kem-id-yemmekti. Iḥun kan ur tettuḍ ara tigi a dima. Ur ma tettuḍ, ah? Acu kemmin? A ulac wi kerhen arraw-is. Lameɛna, ilaq ad yizmir iman-is, ad iqabel ddunit. Ɛni tɣileḍ netta ur yeẓri ara yakk ayagi? Limer d lebɣi, ula d nekkni ad t-nɛawen cwiṭ. Atni d lehdur ur ḥemmleɣ ara ad sleɣ. D acu i t-ixuṣṣen? Atan yettɛic am sselṭan. D kečč i t-id-yennan wagi. Lumeɛna ayen nniḍen siwa Rebbi i iɛelmen s-yes. Nekk asmi d-lliɣ allen-iw ar ddunit, i bdiɣ leɛtab. Qableɣ lhemm n ddunit. Akken d amecṭuḥ, aql-i mazal-iyi ar ass-a. Zzman-nni n zik mačči am win n tura. Mačči d anda ad d-nawi zik ar tura. Win yesɛan leḥrara yesɛa-tt. Zik neɣ tura. Mmi, snum-as ttnefcic. Yettaweḍ-it kullec ar wussu. Ɛeslama-nwen. Attan yelli-m tewweḍ-d. Dagi akka telliḍ? Nekk ttṛajuɣ-k deg uxxam. I dayen, wwiɣ-d les clients ar dagi, qeddmeɣ-d ar yemma. Amek a yemma? Amek i telliḍ ass-agi? Xir n yiḍelli. Meɛna tɛeṭṭleḍ a yelli. Dayen, zeɛma ttṛajuɣ baba. Mi d-ffɣeɣ, ur d-ufiɣ ara ṭaksi am icab uqerruy-iw. I gma-m a yelli yefṭer? Atan deg uxxam a yemma, lfaḍur yewjed, mi yelluẓ ad d-iɛemmer ad yečč. Nekk ad kkreɣ ad ruḥeɣ. Ḥader ihi, ih, akken i k-nniɣ. Ruḥ-as kan s ttawil, s ttawil i uqcic-nni. Kkes aɣbel, ma yehwa-yam ad t-rreɣ ɣer leḥrir, akken ad tferḥeḍ. Di leɛnaya-m, ayɣer i d-iruḥ tura wagi? Ṭixer-aɣ akkin seg-s. Tewwiḍ-iyi-d taqendurt-nni menni. Wwiɣ-am-id a yemma, wwiɣ-am-d akk ayen ɣef iyi-tweṣṣaḍ. Ṣaḥit a yelli. Ini-yi-d, amek i tḥusseḍ iman-im ass-agi? Ça va, xir n yiḍelli. Ur tettwaqerḥeḍ ara? Attan, attan tewweḍ-d. Ihi nekk ad kem-ǧǧeɣ ad ruḥeɣ ad ẓreɣ yemma. Lḥemdullah imi telliḍ bxir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Kamal, ṣber cwiṭ sima ad d-taweḍ weltma. Ya, maɛlic. Tessexleɛḍ-iyi, d acu i m-yeḍran? Ulac acu d iyi-yeḍran. D leɛqel-iw kan i yezzin, ɣliɣ deg ubrid. Lukan mačči d aqcic-agi i d-yefka Rebbi, ilaq aql-i mmuteɣ deg ubrid. Mmuteɣ si lfeqɛa. Ula d yemma-m ǧǧiɣ-tt weḥd-s deg uxxam. Ah, semmeḥ-iyi a gma. Dayen, yeffeɣ leɛqel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi s-tbeddeḍ i weltma ass-agi. Tajmilt-ik d tameqqrant. Ulac uɣilif. Nekk d Rebbi kan i d-yewwin s abrid-is, xemmeɣ ayen fell-i. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Kamal. Ula d keččini ma yella wacu teḥwaǧeḍ, numéro atan ar ɣur-k. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt. Ṣaḥit. Ih akka, fi laman. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Iyya ad nruḥ, ih. Akken twalam kunwi, lexbar sɣur-wen. Merḥba yes-wen imi d-tusam. Yerbeḥ. Merḥba yes-wen. Ttsellim fell-asen. Ṣaḥ. Ṣaḥ. Ur tetteffɣeḍ ara, mazal-ik? Acu-t akka taṭṭucin-nni? Ah, acu i yellan? Tura i d-sawlen, ah. Anwa d-yessawlen? Tecfiḍ wigi ɣef i m-d-hedreɣ ussan iɛeddan? D-asen s axxam. Dayen! Ana f acu bɣiɣ ara m-d-iniɣ, ah? Ah, ḥku-yi-d, ḥku-yi-d. Ad neffeɣ ɣer berra, ad m-d-ḥkuɣ. Ini-d qɛed akka. Gem-d d aggur. Efk-iyi-d kan le tube à plomb-nni. Illa le plomb daxel ad kem-geɣ ciṭ lxedma deg uxxam. Ṣaḥ. Taxi! Ɛeslama. Ṣaḥ.